One thing na to advise person, and another thing na make the person wey be say you give that advice, make the person take the advice. My correct people, no be small thing. As onliners, netizens, dem don carry advice e come for Sophia Domot o. Na this advice na im dem give Sophia. But the question is, shey she go collect this advice? Because me, I know say some of these celebrities dem, yes, they read comments. When dem post something or when something happen, they will go to the comment section to go see people's reaction concerning that particular post. So this recent post wey Larissa London, the fourth baby mama of Davido, put up, wey she wish Davido a happy Father's Day. This one still dey cause some kind thing on top the line or on top the internet, as some commenters don go come talk say dem get advice for Sophia. And like I talk before, no be to advise person. If you talk talk, some people go be like say you dey pour water inside basket. After advising them finish, that same advice wey you advise them, dem no go take am. You go see them, person wey advise finish now now go still dey do another thing. Well, before I talk too much, make I tell una wetin these people talk o, concerning Sophia and the post wey be say Larissa London put up recently for Davido, wishing him a happy Father's Day. This commenter talk say, oh, the other say she wan change the pikin papa name. She come put laugh emoji, come laugh. Then another one come talk say, as she should, others should do same than calling themselves fathers. These two commenters, if you look at when they refer to the first baby mama wey come outside come talk say, oh, she ma, oh, she wan change her pikin name sake of say the pikin papa, e no dey take care of am, no dey look dem side at all at all. All the requests, all the things, so pile up list wey I was wondering how you go take write list carry give a married man wey don marry, put wife for house. No be your boyfriend, no be when the guy dey wey be say e never be baby and e never marry, still be this thing, still dey single. That one still dey understandable. Not to talk of now be say him don marry, the thing don dey legal, everybody don know say na Chioma na him be wife. Now you pile up list like this, give am make e do for you, make e open shop, make e relocate you, make e do this. So because of that, oh, na him this babe talk say she wan change her pikin name to her surname, name wey be say dey make noise for Naija. Make she even change am sef, because if she change am, last last when the pikin don grow, she go use her hand select the surname wey she want, because everybody know say that name for Naija wey be Adeleke, it is very popular, and some kind places, some names dey open door. Okay oh, as I dey talk oh, na so netizens come carry Sophia own join enter inside this matter of Larissa post. They say make Sophia learn from Larissa. She should take a new leaf and start appreciating Davido. That if Davido no be better papa, why Larissa London go come outside come dey wish am a happy Father's Day? Una know say if the thing go the other way round, people for don talk say yes, so this wey be say Sophia dey talk na true, na true, na true. But for Larissa London to come outside come dey wish Davido a happy Father's Day, e mean say this thing wey be say Sophia bin dey talk, na she dey take care of pikin. And we all know say Davido, from wetin we dey see o, we no dey live for their house o, but from wetin everybody dey see, you ma, you go know say the guy, no papa go born pikin wey be say no go take care of him pikin. Even the one wey be say e poor, the one wey no get shingbai, e go take care of the pikin wella in his own little way wey be say e fit do. Not to talk of billionaire, person wey get money. Even if the guy no wan take care of am, him papa dey, papa get money. If something, you can go and meet the father. The father go still, since you don know say na him pikin get the, na him born the, na you born pikin for, e go still help. Him get siblings, they will have money, they will still help. But for you to come outside come dey drag, you come make people come dey feel say, ah, it's like there is something else, there is more to this than the eyes can see. People don advise Sophia say make she learn, she should learn from Larissa London and take a new leaf. No be say each time say she come outside like this, na to come drag Davido. If she dey drag him like this, people go dey feel say na because so the guy no marry am o, na because say No be she dem put inside house, na im make her dey do all these stunts online. But if you just go one side, calm down. Even though say, okay, who is even talking of Amanda? Nobody dey talk of that one, because that one, did she, I no see post of her wishing Davido a happy Father's Day. Nobody dey talk of her because she no dey come outside come drag Davido. But why is it that each time you go come outside come dey drag, so tey you come reach the point wey e talk say you go change pikin name, sake of say na you be mama, na you be papa, you dey act both. But Larissa London has don do the other way round, tell us say, ah, Davido, you dey try, you be good papa. Though some people still dey talk say na sake of the interview wey be say Davido did before Father's Day, wey he call Dawson out. Wey he call Dawson say e get another son o, wey dey for London, him name na Dawson. So na that one totori Larissa London mind, wey be say make her come put up that post to come dey wish Davido a happy Father's Day. Any which way o, she still put up the other man wey she born pikin for also. So na she sabi. But rather than dragging Davido up and down the internet, aunty, it is better to celebrate him like Larissa London did, or keep quiet like Amanda dey also dey mind her business. No be only you dey for this game. You people are three. So why not learn from others rather than making your own to dey different all the time? And anytime wey be say you come put up anything, you know how people take dey react, sake of say e don too much. No be the first time, and dem know say no be only you be the baby mama be say the boy get. Okay o, my correct people, una don see this advice yo, wey be say dem give Sophia concerning all the posts wey be say she dey put up, even the recent one wey she say she go change her pikin name. Wetin una get to talk? I wan make una chukutalize una mouth o. Do you think that Sophia will receive that advice? Because wey be say me, I dey see that babe, I no think say she go take this advice o. Go the comment section, make you drop your comment. Before I end this video, make I hail una o, my returning subscribers. Una, thank you so much for coming back to support una girl, watching my videos, liking and comment. God bless you people so much. The returning ones, you are highly welcome. The ones wey be say never subscribe, please and please kindly click on the subscription button and support your girl. Subscription na free of charge. Make we grow this channel together. No forget to hit on the notification icon. As you do so, may God bless you all. And guys, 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 yes, so this one dey me very important. Make una no forget yo to super thank and super chat me. Yes, make una support una girl by super thanking me. We go see for another video. Thanks for watching.